2019-151-041. Di sini saya akan menjelaskan tendangan T dan tendangan sabit dalam pencak silat. Oke, yang pertama-tama kita ambil pemanasan dulu terlebih dahulu. I was broken from a young age, taking my soul into the masses, writing my poems for the few that look at me, took me, shooting me, feeling me, singing from heartache, from the pain, taking my message, from the veins, speaking my lesson, from the brain, seeing the beauty through life. Hey, you made me a believer, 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 believer. Hey, you break me down, you build me up, believer, believer, believer. Saya akan menjelaskan tendangan T. Ambil kuda-kuda yang menurut Anda merasa nyaman atau kuda-kuda yang menurut Anda kaki Anda paling kuat. Langsung aja ambil sikap pasang kuda-kuda, lakukan putaran kaki depan 90 derajat, ayun ke depan. Oke, saya ulangi. Oke, dari samping. Oke, kemudian tendangan sabit. Sama seperti tendangan T tadi. Ambil kuda-kuda yang menurut Anda nyaman. Oke. Kaki tetap tumpuan di depan. Tendangan sabit menggunakan punggung kaki. Ya. Bagus. Hah? Oke, saya ulangi gerakan lambat. Oke, dari samping. Mabuk ya. Ini lapangan futsal dulu. Baca ini. Lapangan tali futsal. Oke, mungkin sekian itu penjelasan dari saya. Terima kasih.